gweld dyn ifanc cwpl o flynyddoedd yn ôl oedd wedi dod i'n gweld i wedi bod yn byw gyda symptomau selder am chydig o fisoedd. Ac wrth cael sgwrs, dyma mynegi bod o wedi bod yn cael teimladau o eisiau niweidio ei hun a teimladau o eisiau diweddu fywyd. Wrth gwrs, hyn yn deimladau sensitif wedi bod yn anodd iawn iddo fo fynegi yn ystod y sgwrs gyda fi. Roedd o wedi gweld meddyg cwpl o wythnosau cyn hynny, a dyma fo'n cyfadda nad oedd o wedi trafod y teimladau yma gyda'r meddyg am un rheswm yn unig, a'r rheswm oedd nad oedd y sgwrs yna trwy gyfrwng y Gymraeg, a doedd o felly ddim yn teimlo'n gyfforddus, ddim yn teimlo'n ddigon hyderus i drafod materion yma.